mizuhramh cu an thiam. Sinain Pathian nih a kan duhsakmi cu zawt hnu lawng i a zawmi kong ruah kha si loin zawt lo bu i a zawmi kong ruah khawhnak thinlung kha Bawipa nih kan dihlak kan ngeihter hram selaw kanmah bantuk ṭialo santlai lo tete ca thinlung a ngei khomi kan si khawh nakhnga nunrumnak he Bawipa nih lam kan hruai cio ko seh ti kha lunglawmhnak tete a khanmi cungah vun chim ka duhmi a si. I tuzing hi Pathian bia i thim chim dingah kai timmi cu Thessalon kuat khat dal hnihnak caang khatnak in caang 12nak tiang a si lai. Pathian nih a rem ti caan dang ka hmuh te ṭhan sual siseh le dal hnihnak in 13nak in a tangmi kha ka peh ṭhan te lai. Thessalon Thessalonica dal khat kuat khat dal hnih caang khatnak in caang 12nak tiang ka rak rel lai i a tawi pah ko caah ka vun rel ah a ṭha ko rua te ka ruah i duhsah tein ka rak rel lai. Cucaah u le nau hna, nan sin in nan sin i kan rak in tlawn hna kha pakpalawng a si lo kha nanmah hrimhrim nih nan hngalh ko. Kan rak in tlawn hna i thawngṭha kan chimmi kha a lak a si lo sullam a ngei ko. Caang hnihnak, sihmanhsehlaw nan hngalh bantukin Filipi ah harnak fak piin kan ing, ningzak tukin an kan tuah hnu hmanh ah kan Pathian ah kan ral a ṭha i Pathian thawngṭha cu nan sinah harsatnak tampi he nan sinah kan chim. Thawngṭha kan chimnak han kan ning zong a zak, harnak zong kan tong, sihmanhsehlaw kan Pathian ah khan kan ral a ṭha i thawngṭha kan chimnak ah nganfahnak tampi kan tuar ti kha pakhatnak ah chim ka duh dingmi cu si. Caang thumnak ah zeicahtiah kan in forhfialnak hna i pial duh pial pialpi duhnak le thianhlim lonak le hlenthawinak in tuahmi a si lo. Sihmanhsehlaw kannih cu thawngṭha phortu dingah Pathian nih aa tlak in a kan cohlan cang bantukin minung duhning si loin kan thinlung a kan hneksaktu Pathian duhning tu khan nan sinah thawngṭha kan chim. Caang nganak, zeicahtiah nanmah zong nih nan hngalh ve ko bantukin zeitik hmanh ah faknak bia menmen khi a si lo le si loin va i faknak bia menmen, hakkauh khuhzarhnak bia menmen kha kan hmang lo kan hman lo kha Pathian hrimhrim nih a hngalh dihmi a si. Khrih apostle kan si bantukin nawlpeknak nawl zong kan ngei ko nain nanmah sin zong in siseh, midang sin zong in siseh, minung sunparnak cu kan kawl lo. Thawngṭha kan chim tikah sunparnak kan kawl lo. Nawlpeknak nawl kan in ngeih ko hna nain a ming ana nawlpeknak power kan hmang lo, sunparnak kawl kan i tim lo. Caang suihnak, sihmanhsehlaw hnuk a dinh liomi nu nih a fa a zohkhenh hna bantukin nannih cu kannih zong nih kannih zong nan lakah nem tein kan nung. Nan lak i khua kan sak tik, kan tlonlen tikah, thawngṭha kan chim tikah hin hnuk ding liomi nih a fa a zohkhenh bantukin nemnak he nan lakah khua kan sa. Cuticun cuticun kan in siaherh tuk hringhran hna i kan in dawt tuk hna i nan hung kan in dawt tuk hringhran hna caah Pathian thawngṭha lawng hmanh kha si loin kan nunnak tiang hmanh kha in cheu hna usih law ti hi kan duh. Thawngṭha pek lawng hmanh si loin kan nunnak hrim hi in pe hna usih ti hi kan duh. Cucaah u le nau hna, kan rianṭuannak le kan retheihnak vialte kha nanmah nih nan hngalh ko. Cun aho nan ca hmanh ah thilrit kan si sual nakhnga lo cu chunzan rian kan ṭuan, chunzan in rian kan ṭuan i Pathian thawngṭha kha kan in chimh hna. Aho retheihter hmanh kha kan in duh hna lo. Kanmah tein kuli kan i lek i phaisa kan i kawl i a hlu zong kan in khang hna lo i kanmah tein pawcawmnak rian kan ṭuan pah bu ah free tein thawngṭha kan in chimh hna ti khi Paul nih tehte a khaan duhmi cu a si. Hleikhatnak, a zummi nanmah lakah zeitluk in dah thianghlim tein le dingfel tein le sual phawt awk um lo tein kan nun kha nanmah hrimhrim nih nan hngalh i Pathian zong nih a hngalh ve. Pa nih a fale a tuah hna bantukin zeitin in dah. zeitin in dah tha kan in pek hna le kan in hnemh hna le nawl a nawl tein kan in hnawl hna kha nanmah nih nan hngalh. Caang 12nak cucu amah pennak le a sunparnak chungah a kan autu Pathian he aa tlakmi nun nan ngeih khawh nakhnga caah a si. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tuzing i a tlangtar dingah Pathian bia hrawmh ding a tlangtar ding i kai thimmi a tlang ka tarmi cu How to serve Christ in the local church. Zeitindah Khrihfabu chungah hin Jesuh kan pasal hi kan rianh lai ti khi sawm kan duhmi hna le a tlang i tar ka duhmi hna ka duhmi cu si. How to serve Christ in the local church. Hi local church Khrihfabu pakhat ah hin Jesuh hi zeitindah a rian kan ṭuan piak lai ti khi a tlangtar in Pathian bia hrawmh kan duh hna. Hi ka relmi Bible cacang ka luh hlan ah vawlei thawngpang le siachan zong nih an vun hrawmhmi hna tlawmpal hrawmh le thlacam cah zong ka vun duh ve. Ni nih Kawlram lawng kan buai si lo i Hakha hi cu a vung dai phot in kan vun theih i kan mang zong a ṭha deuh, kan mitlang zong hung chah deuh in ka theih i a ruang cu zan ah puah ti lo tikah mang man kho deuh in ni zeimawzat cu Bawipa vel ngeihnak thawng kan hung it i zeitik ah dik a puah ṭhan te lai le thawngpang kan theih ṭhan te lai tu cu Pathian nih a kan khanpiakmi ni la caan a si hnga i Hakha, Laitlang, Kawlram pumpuluk ca dong loin thla cam ko hna usih law Kawlram a chene zoh tikah hin fak tukin ai thleng ti lo i atu i kan ram thlennak hi chikkhat te cu a vung dir ta mi khi lo i tampi ai vun thleng nain a vung dir atu hi an i ngiat lio mi si, khua an khan lio mi si, zumtu hna i kan thlacamnak ruangah boruak an cuanh lio mi si ti tu kha Kawlram boruak kong ah tlawmpal te hrawmh kan duh hna i thla fak pin cam hna usih law i tukthahnak tampi um lo tein kan ram hi va dai hram seh ti cu kan thlacamnak si bantukin Kawlram ca zongah thlacam ko hna usih ti kha hrawmh kan in duhmi hna si. Kalay lei lamthluang thluan Rengkun lei zong boruak hi a dai i a buaimi zong khi a lo huaha lo. Ramri khuaken tu ah khan thawngpang kan theih nain khuapi chungah hin cun ram hi buai ti hlah sehlaw khi a lo. Cucu kan Kawlram boruak sisehlaw ramdang boruak tlawmpal te hrawmh kan in duhmi hna cu nan lungre zong a theihnak tampi lai, lungre theih lo awk ṭha lomi boruak zong ahcun kan um i nan hngalh bantukin Russia le Ukraine cu caan saupi an i tu cang i kum thum chung an lut cang i Russia nih ni thum li ah ka tuk lai ti a timi tin phokauh te amah ram he tahchunh ahcun tin phokauh te a simi ram kha ai vun i zonh sual ciammam i tui kum thum dengmang an i kap cang i keimah hmuhnak cun Russia hi a kehlei phei a kiak ti khin keimah nih cun ka hmuh i atu hi a ban ban hnih le a orhlei ke he lawng Russia hi a dir lio caan a si. I cuti Russia vawlei cung i a ṭhawng bikmi America he ai er bakmi ram a phei a kiah lio caan ah zeirah a rak chuak ve hoi tiah cun Iran nih Iran nih a thli tein a muai ṭhomi hna tapung pawl kha rian an ṭuan ve. Israel kha ningcang lo khan an pilh hnawh hna i 260 300 dengmang vawlei tang an tlikpi hna nak khan Israel nih cun Hamas pawl cu vun tuk hna i caan saupi a ruahnak nak khan Israel zong nih ai harh ngaingai i a tangah khan vawlei tangah kua tam tuk an cawh caah khan a cunglei khan fak tuk khin fawi tein a tei kho ve lo i zeiruang dah tei kho lo ti cu Hamas a ṭhawn tuk caah si loin Iran nih khan fak pin Muslim ram lak i ram ngan ram ṭhawng bik khan a cangmi Iran nih khan a muai ṭhomi le phaisa sport mi le hriamnam vialte a pekmi amah kha daiziar khan ai ṭhutter i a thli te khan a tapung pawl kha thlah hna i Israel a kahtermi hna a si cu nan zate nan hngalh i an i dohkahnak cun ni zeimawzat a vung liam tikah a donghnak ah cun Israel nih Iran cawlcangh ning kha zoh tikah thinlung a ṭham lai lo. A lakar ah US kha ai hrolh i a tlangtlak hna tikah khan nem tein tlangtlak khawh dawh kha a hung si lo tikah a donghnak ah cun Israel nih a tuakmi cu Iran nih nuclear a tuah khawh a si siah cun kan ci a mit ko lai ti kha an phan caah US a cawlcangh hlan ah khan Israel nih khan a va kah i a va kah i a va ṭhuat hmasa nak ka si. I Iran nih ai tinhmi cu nuclear ka tuah lai, nuclear ka tuah dih bak cun Israel hi an lumio bak khan an miphun bak khan kan hloh dih hna lai i vawlei cungah hin Israel ram timi hi um ti hlah seh ti khi ai tinhmi khi si. Zeidang zeidang si loin Israel timi hrimhrim hi vawlei cung map le tuanbia hin lo cang seh tiah Hitler nih a rak tuah bantuk khan atu zong ka tuah rih lai ti khi a plan cu si. Cucaah cun US nih a thin a phanmi cu Hitler nih minung ting 60 a rak thah hna bantuk khan lumio an zate cihmih dihnak thahnak a um ti ṭhan lo nak hnga ding ca tiah US nih hin Israel hi fak pin arfa nih an fale a cawm bantuk khan a kilven hna nakin nizan cun an hngalh bantukin nuclear an tuahnak hmun cu kha a hlawk khotu kha America a lawng nih bom a ngeih caah makha bom khan a vun ṭhuat ciammam i tu hi a tlang vialte hi vutcaam ah ai cang dih i nuclear an tuahnak vialte hi a rawk dih rua tiah keimah nih cun ka ruah ko. Scientist nuclear a tuahmi mifim vialte zong hi kan hnulei khan cheu thum cheu hnih a thah cang hna. Mithim bak khan a thah hna. Zeitindah mithim in a thah khawh hna ka khuaruah tak. O Pathian mi fa cu mate khan Bawipa na ṭanpi hna ca si. Atu cu a thinlung kha ṭhumh lo caah khan a tlang ning khan chimh a hau ti. America lawng nih bom a ngeihmi bom ngan pi pawng thong tam tuk a ritmi khan atu kha a vun vih piak a si. Inn nan ṭin ahcun YouTube kha va zoh law khalawng te kha khat lai. Thlacam ca kan duhmi hna cu Makhakha Iran nuclear a tuahnak bom a vun hrawh piak khan zeidah next step ah hin Muslim pawl nih khua an khan lai timi kha tu zarh le hmai zarh chung ah hin khua kan vun zoh lai. Muslim pawl vialte an i group i Russia le tin an i group i an vun tha an vun chuah ṭhan si cun tatiah ka ba si tinak kha si. Asinain an lung a dong i a na thil timi pei hmaan lo cu an ti an ṭanpi lo siah cun maka khan piahtana vialte kha dai lai i Russia zong hi a phei a kiak i saupi vawlei hi duhsa deuh caan sau deuh Bawipa nih vel a kan ngeih tinak si hnga. Mah ca cun atu tan a biapi tuk i thla fak pin cam hna usih law atu nuclear a tuahnak bom a vun hrawh khan Muslim ram pawl le Russia Iran nih a ngeihmi a ram hawi le pawl nih zeitindah reaction an tuah lai timi kha yin a khung taktak se tu hi yin a khung taktak i na ṭhuat bak ti an ti. Russia hna nih kawh khawh sual i an si yung i an cawlcangh se cun na vok zong kha tuan ah thah hau tinak khi si. Hi asinain thlacam ko tuah hna usih law Pathian nih vawlei hi zuah hram rih ko seh. Thawngṭha thei lomi an tam tuk rih ti kha kan thlacamnak a si pengnak vawlei boruak te kha tlawmpal te hrawmh kan duh hna. Kan vawlei hi a hmin tuk cang hai siseh law a hmur vialte khi a hmin dih cang i a cawng umnak pawngkam kha a ai hre cang i tlawmpal ahcun tla i tho nih vun ei ding dirhmun ah khin a ummi vawlei cungah inn a sami le lo a derhmi le ai simi le ai cami le a vakmi kan si ti kha hngalh bu tein Pathian bia ngai dingah thazaang pek le vawlei thawngpang tlawmpal te nan theih ciami cung khan kan nu le tete zong boruak nan funtom thiam nak hnga ding ca le zahan i thil thu san tak a cangmi nan van theih khawh nak hnga ding ca hrawmh kan duh hna. Cu bom a va thlami vialte cu vanlawng zong cu him tein America an ra kir. A zeitin ding America vanlawng hi kah khawh phun ma si hnga lo ma cu van tala ka awk a sang tuk ma si maw zeidik si ka hngal lo. Kha tu kha cu her si le kan hal hna lai i a hrawmh zong kan i hrawm ṭhan te hna lai. America cu Pathian nih na cawisan ko. Zeiruangah dah America nih Israel hi a fano bantukin a cawm tiah cun Genesis dal 12 nak ah Pathian nih Abraham bia kammi cu chiat an sermi paohpaoh chiat ka serh ve hna lai, thlua an chuahmi paohpaoh thlua ka chuah ve hna lai timi cacang kha an i tlaih caah Israel kan ṭanpi chung paoh cu Bawipa nih thluachuah kan pek lai ti hi America nih an i ṭanpi caah Israel hi nihin ni tiang America nih amah ram tluk bakin a kilvennak a si ti zong kha nan philh lo ding ah ka duhmi si. Muslim nih hin ral pathum a ngei i a ral pakhatnak cu Israel an si. A chuah ti hawi kha Abraham tefa chung a chuakmi Israel kha a ral vialte lakah ral ngan bik a vun changtu ah Israel pa can bantukin a dirkamhtu America kha hrawh dih khai tim. Pahnihnak a planning, A pathumnak cu nangmah le keimah hrawh hi a pathumnak target si ti kha na philh lai lo. A ruang cu nanmah hi kanmah hi Isaac hnuzul kan si, Isaac tefa kan si caah Muslim Muhammad i a ral vialte lakah a ngan cemmi kan si ti kha nan i philh lo ding ah ka duh i hi vawlei ral kong kan ceih ahhin kan i cu kan luat ko ti phun khin maw ti lai ci. America a tha a cah ni cu Khrihfami vialte kan lo dih ni, Muslim ah na lu lai, na hngawng da cik na si lai ti hi a ra colh lai ti kha na philh lo ding ah ka duh i thla kan cam peng ding hi a biapi ngai ngai mi si. Tarin theih tuk zong hi lungre thei, theih lo tuk zong hi hruhnak a si caah a rika te khan vun suaisam piak kan duhmi hna a si. Asiahcun cucu vawlei thawngpang kan vun hrawmhmi hna cu Pathian bia kan ngaih i a nunpi zia kan thiam khawh nakhnga ding caah a lak zia tu thiam hna usalaw. A tlang i tar ka duhmi cu zeitindah Jesuh Khrih hi Khrihfabu ah kan rianh lai? Jesuh hi zeitindah a rian Khrihfabu chung i member kan si hna tikah, zumtu kan si hna tikah Jesuh hi zeitindah a rian kan ṭuan piak lai, zeitindah Jesuh ca i nun hi a si ti khi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna a si. Tahchunhnak ka chim siah cun nuva tampi kan um i a cheu kan nupi le cu va le rian a thiam lo bak mi zong nan rak um ti cu voi tampi kan chim. A cheu nu cu va ngei lo ding bak, va rak ngei sualmi nan rak si. A poi ngai. Nan rak ngeihnak nak hin rak ngei hlah u law a rak ṭha deuh dingmi nupi tampi nan rak um. Asinain kan hei in mai mil ko hna i pa cu lungsau kan si caah atu tiang khuasak a si. Cu bantuk cun pa cheukhat zong hi nupi ṭhi lo ding bak a ṭhi vemi kan rak um. Nupi dawt zong thiam bak ve lomi, fa zohkhenh zong thiam bak lo i, e pa ka si ti, nu ka duh ti nupi a ṭhimi tampi kan um ve. A poi ngai. Kanmah lak zongah bia tampi a lengmi cu Laimi pa cu nupi dawt an thiam lo, Laimi pa nakin nupi dawt a thiammi miphun tam tuk an um ti cu kan lakah a lengmi biatak a si. A hmaan ngai, Laimi cu kan nupi le dawt a thiam lomi le rian a thiam lomi tampi kan um. Cu bantuk cun kan nupi le zong va le upat a thiam bak lomi, Kawl holh ka vun cawh sa cun yuya a thiam bak lomi. Ah, va na rak ngeih a ngei lo ding pe na rak ngeih ti awk bak a simi nupi le zong hi nu nan rak si ve ca va nan rak ngei si ko ti vun ti awk tete khi rak um cio a si. Cu bantuk cun innchung kawlkhan ka vun laknak a ruang cu Jesuh cu kan va a si i piangthar paohpaoh Jesuh nupi kan si caah nupi le cheukhat nih va le riam an thiam lo bantuk in member cheukhat piangthar ko ṭung nain Jesuh caah nun a thiam lomi zong tampi kan um ti fianternak a nu le va kong khan ka vun lak tak bia khi a si. Pathian minung hna, na piantharnak caan saupi a si cang. Khrihfabu ah na umnak caan saupi a si cang. Thiammi tampi na ngei, thil ti khawhnak tampi na ngei. A si ah tah kum cuzet Khrihfa na sinak chungah hin na Jesuh na pasal hi zeitluk in dah a rian na ṭuan piak i zeiti pungsan nih dah rian ṭuan piak ding program hi na ngeih, na ṭuan rih lomi chungah zei hi dah thlen nai timhmi a um i na pehzulh cangmi chungah zei vial hi dah hei pehzulh chin ding ah saduhthahnak na ngei. Jesuh rian ning lam hi Paul nih Thessalon khuami hna ca a kuat hna nak an tampi a chim i cu chung cun thil pali panga Jesuh rian ning lam panga, zeitindah Jesuh hi a rian kan ṭuan piak awk si, Jesuh rian ṭuan piak cu zei khi dah a si ti hi tuchun ah hin hrawmh kan duhmi hna a si. Hi kan cang khatnak in ka vun rel si cun Paul nih tete a khanmi cu nan khua le nan ram Thessalonica i kan rak rat ah hin kan rak in tlawn hna kha pokpalawng a si lo kha, thawngṭha kan in chimh hna nak nih tampi nan nun an in thlen hna kha tete kan khan i kannih zong kan i lawm tuk. Sihmanhsehlaw Philippi hrawnghrang kan va kal ah khan an kan hrem tuk i kan ning zong a zak, ningzak tuk in an kan tuah, kan ning a zah pin ah thawngṭha kan chim ruangah kan nganfahnak hi ti cawk lo a si kha nanmah nih nan hngalh ko lo mei? Sinain harsatnak chung khan thawngṭha kan chim peng kha tiah a ti. A pakhatnak i Jesuh rianh ning lam cu by preaching the gospel, Pathian biatak thawngṭha chim hi Jesuh kan pasal a simi rian vialte lak i rianhnak lam pakhat a si ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Zeitindah Jesuh cu na kut zong in na tawng kho lo, na mit zong in na hmu kho lo sinain ka chungah um i a thlarau ka chungah khua a sa, ka khamhtu a si ti na hngalh ko mi, na hmuh bal lomi le na tongh bal lomi hi zeitindah rian na ṭuanpiak khawh lai? A rian ṭuanpiak khawh ning lam pakhat cu amah i kan ca a thihnak, a thawhṭhannak thawngṭha, khamhnak biatak ti cawh lomi thawngṭha bia kha a thei lomi hna sin i lungdong lo tein na va chimh hna nak hi Jesuh kan pasal kan rianh ning lam vialte lakah a biapi cemmi lam pakhat a si ti hi tuchun ah hrawm kan duhmi hna a si. Nizan tihni khual ka vun tlawn deuh lai ah khan Calvary CBTC kan siaci pa thawngtha a chim kha nan theih lai. Thawngtha kan chim i a lungre theihnak vialte kha a kan dawt tuk i a kan bochan ve caah khan a khi a lungre theihnak vialte a kan bung i suimilam pakhat le cheu chung bak zin phun puai a tuah kha a cheu cu khika lei nak kha cu khuaruat vel ngei lo deuh kha mithmai zo bak lo in nan kan chuah tak ko kha. Thluachuah pek kan hung dir kan khika lei khi cu pakua pahra nan tin program um ca zong ah si lai. Zei khoman selaw a kong a thei lomi le an Khrihfabu kong a thei lomi nih cun ah a cu bantuk phungchim cu nan ti lai nain a khan sa chet taktak la lungre theihnak nan theih piak ahcun chim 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 tiri tiri ti lo awk khi a ṭha lo. Inn tang ah ka vung ṭum i midang mi sawsawh cu siseh cun khi zeidang capo bia zong khi ka vun chim. Asinain a lungre theihnak yin a kan phun grace hi a kan duh tuk, a kan bochan tuk, kan kal ning kha a duh tuk. Ani a umnak kha le a duh ning khan a kal kho lo, a ti kho ve lo. Mah tikah khan a kan dawt tuk ca yin a phunmi kha si cu mah kha. Nan theih lo cu ah hmailei maw thawng chim thiah ti lai tiah nan kan ti sual mah kha kha a khan sa chet khan nan theih hau cu. A lung a rawk tuk, a lung a rawh tuknak cu nai hrawng crusade le thawngṭha bia chim tuan sia te hi second touch timi kha biatak tein a dirpi mi hna an si. Second touch ti cu zeidah si tiah cun tongh voi hnih tinak si. Zeidah tongh voi hnih a si tiah cun Jesuh nih mitcawpa kha a damter tikah vawlei ah khan cil te a chak i a mit kha a nalhpiak i vai ṭawl a ti ai vai ṭawl i khua na hmu maw ti tikah ka hmuh ko nain a fiang lo a ti a tongh chap kha. Cu bantuk cun nihin ah evangelist pawl nih an aupi mi cu kan pianthar bak ah hin voikhatnak kan pianthar ah Thiang Thlarau kan co lo ti si cu. Voikhatnak na pianthar bak ah Thiang Thlarau na co lo i voi hnihnak na pianthar a hau si lo si le na pianthar hnu ah Thlarau na co khawhnak hnga ding caah thil tampi na tuah ta hnu ah a hnupi ah khan Thlarau na co te lai ti si cu. Cu bantuk second touch tu a leng ciammam Calvary ah khan mah kha kong kha an phomh tuk tikah khan amah nih khan le ti kho ve ti lo. Nu pawl nih khan le an amen tuk a lu le taw hngal lomi nih khan a sia vangh tuk tikah kan sinah zin a rak kan phunnak ka si. Pathian minung hna thazaang pek kan duhmi hna cu i dawt vialte lakah i dawtnak sang cemmi cu thuhnawhmi ngei lo bakin Pathian biatak Bawipa na kan pekmi kan in hrawmh hna i dihlak bak sernak he kan in hrawmhmi hna nakin cheuh ding zeihmanh kan ngei ti lo, pek ding zeihmanh kan ngei lo. A sunglawi bik i cheuh i hrawmhnak cu thawngṭha biatak hlen lo bakin ticawh lo bakin bianung na theihmi le kan in hrawmhmi hna hi dawtnak vialte lak a sang cem seh. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Jehovah Witness bia voi tampi ka lak ṭheo i an bia tete ka hnaki ah hin a vung thang i a hmaan tukmi tete khi chim ve tawn hna kaw an bia kha ka vun ṭawh ṭheo tawn i Jehovah Witness nih an timi cu i sawm vialte lakah i sawm phu bik cemmi cu Pathian biatak ngai i sawm i sawm phu bikmi si ti an ti cu. Kan nih hoi na cu mah nak khan sazaw kha biapi deuh ah kan chiah ko hnga cu tabuah Jehovah Witness nih an khenmi biafang tampi lakah ka duh tukmi cu i hrawmh vialte le i ser vialte le i cheuh awk vialte lak hi a man a sunglawi bik cem cu bianung zeitik hmanh ah a rawk ti hnga lo bing dingmi tinung bianung thawngṭha kan i hrawmh hi Jesuh Khrih nih a duh bik cem a si i Cu a duh bik cemmi thawngṭha chimnak rian kar kan hlanpi hi Jesuh Khrih kan rianh hi a si ti hi thazaang pek kan duh hna. I ma cu ka vun chim cun nan ruah men sual lai ti ka phanmi cu e a si ahcun cu thawngṭha chimnak i rian cu pastor pawl le evangelist le saya te ai timi deuh lawng nih pei nan ti khawh kun ne cu ti kha nan thinlung chung a um sual ma um sual lo cu ka hngal lo i a um sual a si siah cun tin kan leh hna i thawngṭha chim hi pulpit cung i thawngṭha chimtu pa a dir khawh nakhnga ding caah bawmtu sinh li sinh nga lo cun thawngṭha chimtu hi amah tein thawngṭha chim kho lo. Crusade kan tuah tikah rawl chuan piaktu kan hau, thil suk piaktu kan hau, lam rak sialtu kan hau, mi sawm piaktu kan hau. Thawngṭha chimtu nih hin zeitik hmanh ah amah tein thawngṭha chim kho lo. Bawmh a hau, lam sial piak a hau, cuka cun crusade tuah an duh dawkaw tiah va ti piak a hau. Kan siate nih crusade an in tuah piak kho maw tiah mi kam va keu a hau. Inn lam va sial piak lawngah thawngṭha chimtu kha direct in a kal kho. Nihin ah hin hembek te ruksai te i bei ning law mi a peng ah khualtlawng in thawngṭha va chim ning law ka hang a thlum lai lo, caan an ka pe lai tiah ka zum lo. Makhanak cha cun lam sial piaktu nih lam an ka sial piak lawnglawng ah tluang tein thawngṭha chim khawh si. Keimah tein ruksai kai bai khuakip ka vah si cun me hi bu maw khuai nik zeidah ti nik an ka lunghrinh lai i ka thawngṭha chimmi kha an ngai ti lai lo. Pathian minung hna pulpit cung i thawngṭha chimtu pa a dir khawh nakhnga ding ca kan zate hin ṭuanvo kan ngei i lam a sialtu na lam a rak sialpiaktu zong kan um lai, mi thinlung a kingtu zong kan um lai, a rak spottu zong kan um lai, a rak ṭhohderhtu le thlacam piaktu zong kan um lai i thawngṭha chim in Jesuh Khrih kan rian lai ka ti tikah pastor ca lawng si loin kan zate ca a si chih dih ti hi tuchun ah a pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna a si. Cucaah kan Khrihfabu hna thawngṭha chim hi daihtlanh hrimhrim hlah usih. Daihtlanh hrimhrim hlah usih. Kan hnulei zongah inn thum inn li ah thawngṭha chimnak kan ngei i sunglawi taktak i hmaizarh lei zong zarh lei zong zeitik paoh te ah khan crusade tuah duhmi tete nan um siah cun thawng i thanh le nan inn cio ah crusade tuahnak tete zong ngeih dingah kan thlacam pengnak a si ti kha kan hrawmh kan duhmi hna a si. Cucaah Jesuh Khrih cu a zei in dah kan rianh lai ti cun thawngṭha chimnak in kan rianh lai. A chimtu nih an chim lai, a phortu nih kan phorh hna lai, rawl a chuangtu nih kan chuan lai, innka kingtu nih kan kingh lai, lam a sialtu nih kan sial lai. Kan zate thawngṭha chimnak lam i kan kal a si siah cun Bawipa a riantu Khrihfabu kan si lai ti hi a pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna si. A pahnihnak ah thawngṭha chim ningcang kha cu ka vun lonh ta i Paul nih tete a khanmi cu caang thumnak ah thawngṭha kan chim tikah zeitik hmanh ah mi hlennak in thawngṭha kan chim lo ee ti, mi kan hleng hna lo. Caang linak ah thawngṭha kan chim tikah mipi lungton kan i zuam lo, a hmaanmi lawngte chim kan i zuam i Bawipa lungton kha kan i zuam. Caang nganak ah mi faknak zong kha kan hmang lo. A hmaanmi kha a hmaan ning bak tein kan chim ko, a hmaan lomi kha a hmaan lo ning tein kan chim ko. Caang ruknak ah minung sin zong in sunparnak kan kawl lo tiah thawngṭha chimtu i a lungput tete kha a vun chim. A pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna cu caang sarihnak ah khan kannih cu nu hnuk ding lio nu nih a fate kha a zohkhenh bantuk khan kan in zohkhenh hna ee ti. We can serve the Lord by cherishing like a nursing mother. Hi pakhat le pakhat hi hnuk ding lio nu nih a fale a zohkhenh a bultawl hna bantukin pakhat le pakhat hi i zohkhenh le i bultawl nakin Jesuh Khrih hi kan rianh awk a si ti hi nan sinah hrawmh kan duhmi hna si. Hnuk ding lio fale cu nan hngalh bantukin um e khi van hal ning law a hngalh hnga i cun siamah te dang zong nan um i bawhte hnuk dingmi nih khin hnuk hi a nu hnuk hi nikhat ah voi zat dah din ti kha hei in hal hna ning law ume nih cun a thinlung khan a hngalh ko hnga. Voi hra leng an din rua tiah ka zumh i bawhte nih a nu hnuk a hlam cu voi hra voi 15 a hlam lai. Cu naute nih a nu hnuk a hlam ti lo siah cun a nu a fim a si siah cun rianrang tein sekhan ah kalpi awk si. Voi hra 15 hnuk a hlam tawnmi kha voi thum hrawng hnuk a din i a ka te a sat i a hnuk a vun din i a ka te a hnuk a hmawm piak i sa hliahmah te um sia cun ka fa a zaw tiah rianrang tein sekhan ah kalpi awk a si. A kalpi lo sia cun kha nu kha a tling deuh lomi nu a si. Cu bantuk cun Khrihfabu chungah hin ee ti thlarau ti le rawl ei a hngal ti lomi thlarau lei a tak a sa deuhmi kan um si ahcun nu le nih a fale a thlopbul bantuk khan i thlopbul ding kan si ee ti. Amen. Amen. Pastor nih direct a thlopbul khawh lo hmanh ah thlopbul awk a hngalh khawh nakhnga ding ca kan innpa kan chakthlang boruak kha a ching hmi tein tadin kan i pu a si siah cun bawmh khawhnak nilan kha kan ngei tawn hna i cuti te cun hringtu nu hnukthlum a din liomi nu nih a fa a tak a lin maw, a ei a hmaan maw, a umkal a hmaan maw, a zunpi zunte kal a hmaan maw tiah ningcang tein nem tein a zohkhenh bantukin Khrihfabu chungah hin kan in zohkhenh hna ee ti. Ka mitthlam ah cuangmi cu nu le nih fale hnuk nan dinh hna i a cheu cu hnuk an din pah khin an zunte kha ceh pah kha sen vun din i kuk kuk an vun din pah khan a tanglei khan sur te an zun an dawp an zun ma khan hringtu nu le nih a cu fa cu tiah pei kha cilchak i a phei te ah phek te benh a si bal lo. Ai lawm tuk e kha nu nu ding tiah a din pa khan hnuk te kha phet hringtu nu le nih a fa te kha nim tein nim tein a bultawl bantuk khan kan in bultawl hna ee ti. Pathian minung hna Khrihfabu hi nim tein nim tein i bultawlnak innchungkhar khar a si ti nan philh lo ding ah ka duhmi si. Nizan kan siapeng nih a phan lai lo tiah khan a von ruah i nizan kha committee chung i rianṭuantu tete kha meeting a rak sawm hna i a zeimawzat khan chuak i a chuakmi sin zong khan lawmhnak bia ka chim i ka timi cu Khrihfabu cu a ming ana um lo i pumpak i volunteer i pumpeknak bakin a si. Meeting kan in sawm na rau meeting si tiah thawng kan in thanh nai na rat lo ah khan cun hripi in na hruai awk a ṭha lo ee. Pathian rianṭuan cu mah le cang ai khorh cio a si caah zian na tlaih lo zian na rat lo tiah i ti awk a ṭha lo. Mah le pumpek cio bak a si. Hmailei zongah Pathian rian kan ṭuannak ah mah le lungtho tein a ming zong a ngah lo, ana zong a ngah lo, lungtho tein hringtu nu le nih a fale a bultawl hna bantukin i bultawl nem tein kal cu hmailei zongah Khrihfabu i zohkhenh ning a sinak hi Paul nih tha a kan pek bantukin i nunpi cu a biapi bak mi si. Na fel si le na fel ning te khan Bawipa na renhmi nih khan thluachuah an pek te ko lai. Na fel lo si le na fel lo bantuk khan na renhmi Bawipa nih khan a ṭuanvo a tlinh maw tlinh lo ti kha an zunter ve ko lai. Kan tuhmi ning paoh khan zunnak ram ah lo a thlo ciomi kar a hlangmi kan si ti hngalh buin Khrihfabu chungah hin nu le aw kan chuah hna lai. Nu le aw kan chuah. Nu le nih hnuk an dinh pahmi hna fano nih an phei cung i an zunpi an zun tein ek hna zongah khawk lo le rak lo tein nem tein an bultawl hna bantukin le siamah te nih ruh kiakmi an peh tik hna rup rep rup rep to lo tein fak sual lai te an thlopbul hna bantukin nem tein pakhat le pakhat hi i bultawl i a tlumi kha duhsah tein tunter ding ṭuanvo hi Jesuh Khrih rianh ning cu a si. Amen. Amen. Siahcun zuamcawh kan duhmi hna cu nihin ni tiang Grace Khrihfabu an um ah hin a tlumi kongah voizat dah na lungre thei i na innpa na chakthlang kongah na lungre thei i na mitthli a tlak ve i tun nei zuam ve ti kha zuamcawhnak cu a si ti hi thazaang pek kan duh hna. Pulpit cung i dir i thawngṭha chim hi a biapi bik a si lo, lamdang tampi a biapi mi an um rih. Jesuh Khrih rianh ning cu pakhat le pakhat i kilven le i zohkhenhnak ningin i zohkhenhnak in Jesuh Khrih kan va a simi hi zohkhenh ding hi Bawipa nih a kan duhsakmi a si ti hi a pahnihnak ah sawm le thazaang pek kan duh hna. A pathumnak caang riatnak ah Kan in dawt tuk hna i a ngaih bakin kan in ngai hna i thawngṭha cheuh lawng si loin kan nunnak hmanh hi in cheu hna uslaw kan duh, zeicah tiah cun kan in dawt tuk hna ee. Zeitindah Jesuh Khrih cu kan rianh lai tiah cun by living sacrificial life, i pumpeknak nun bakin Jesuh hi rianh a hau. Paul nih tete khanmi cu thawngṭha kan in pek hna pin ah hin kan nunnak bak hi in pek hna kan duh ee. Kan nunnak bak hi in pek hna kan duh a ti. Kei cu fale tete hnih thum tete khua sami ka si caah ka fale pawl ka zoh tawn hna i ka timi hna cu ka fale nan rum tuk hi ta, nan thinlung a rum tuk i nan thinlung hi nan ṭhumh deuh lai ka ti hna. Nan thinlung hi nan ṭhumh deuh lai. I ka hei zoh hna tikah khin phaisa ka hmantermi hna le kan hmanmi hna khi cozah phaisa khi hmang hna selaw khi lo khi ka cungah khin zaangfahnak pakhat hmanh khin ka pa hi a dong kho lomi phaisa ngei i herhmi paoh a cawk khawh dih, ka pa nih zeizong vialte ngeih dih ti phun khin ka fale khin bantlang i thil an phomi a tlak ahcun charum ti lo, chiahtak si ko, a thar cawk kha si. Duale nan pa hi ka rum lo hi nan thei lo maw? Kei nan ka dawtnak cu kan cawkpiakmi hna thil le ri hi ningcang te zohkhenh hi fawh a si cu. Ma cucu nan ka dawt khawhnak a si. Vokte le meheh te kan ngeihmi hna hi ṭha tein rawl pe ve hna. Kei zong nih rawl ṭha tein kan pek ve hna bantukin vokte le arte kan chiahpiakmi hna rawl khim tein pe ve hna. Rawl nan ei paoh fate khan meheh rawl kha va thlak ve u tiah ka fale kha thazaang ka pek hna. Zeidah a hau ti cun Jesuh Khrih nih a nunnak a kan pek bak tikah hin a duh vemi cu ka ca hin i pumpe bak ve hna seh ti tu cu a duh. Thiamnak nakin mu Bawipa nih pumpek a duh deuh. Thiamnak nakin pumpek a duh deuh. Mino vialte zong thazaang pek kan duhmi hna cu lungthawh caan i hla ra cawn, lungthawh lo caan i cawn lo phun kha cu kha cu pumpek a sit a hmaan si lo. Keimah hla ka cawn ve bak a hau, ka cawn lo ahcun ka dirnak a bau lai cu ta. Bawipa ka aw le ka dang hi nangmah na ka pekmi si. Angun pa a dam lo lio ah khan a vung dam i ai pum. Hla thang tuk in a sa, zan lei kan va len tikah thang tuk in hla ka sa, ka hrum a fak ti. Operation ai tuah deuh hlan te kha. Zei ruang dah hla thang tuk in a sak te cun ngandam a nuam kha theih tuk tikah thang tuk khan a sa. Pathian minung hna kan dam lio ah hin thang pin na aw sa. Zei inn ah pawcawmnak rian na ngeih ṭung lo ziah na duh ah na chuak, na duh lo ah na chuak lo ma cucu pumpek si ṭung lo. Mino vialte hna thazaang pek an duh hna. Na aw hi kan fanu Esther bantukin na aw ṭhat lo zongah kawi sia cung te hna bantuk nan aw ṭhat lo zongah na pum te hi ka te dir i na aw a sannak i na aw na va ṭhum i a niamnak i na va vaivuanh zongah khan na dir ah khan kan i lawm tuk cu, tha tam tuk kan la cu. Ziama kha tha kan la kha na hngalh lo, pumpek ṭha tein na ngeih lo. Khrihfabu dang ah mino tampi an kong vun hrawmh ta kan duhmi hna cu choir member i pek si. Choir tukum ka cawng lai te cun an zawt lo poah ah zeitik hmanh an bau bal lo. Kannih cu a si lo. Sport chawng lawng ah choir tampi kan kai. Sport ma kum khat ah voi sari kan tuah le ka duah le. Mah cun hla na saknak hi a ruang fel tein na thei maw? Jesuh ca ka sa timi conviction lungfiannak na ngeih lo ahcun na duh caan ah na chuak lai, na duh caan ah na chuak lai lo. A dang vialte zong, deacon vialte zong, nubu vialte zong kan zate kan si dih. Pathian rian na ṭuannak hi hodah na rianmi si? Ahohmanh nan rian lo. Kan Pathian rian cio kan rian hi. I pumpek bak a hau fawh hi. I pumpek a hau. Rian ngei lomi nih maw rian hi Bawipa rian hi ṭuan si lai. Rian tampi lak i vun tenh kha pei Bawipa ca zong ah cu a sunglawi fom lai cu. Hallelujah. Bawipa nih zultu a fial hna tik, a thim hna tikah hin a um sasawmi a fial bal hna lo. Ngatlai lio bak kha a fial hna cu. Peter te hna, Mathai te hna, phaisa kawl thiam bakmi, ngatlaih thiam bakmi, ai manh lomi kha na surchia law ra a ti. Ai manhmi kha duh hna lo. An i manh ahcun ai manhmi cu an tha thu lai ti kha hngalh i Bawipa nih a rian ṭuantu hen ai manh lomi peng kha a rian tammi peng hen Pathian nih a thim hna cu. Cucaah cun Pathian rian kan ṭuannak ah hin i pumpek a hau. I pumpek bak a hau. Deacon pawl zong thazaang pek kan duh hna. Inn ah thlacamnak kan ngeih tikah nan chuahnak in nan chuah lo a tam deuh. Nan chuah i thla nan cam lo hmanh ah ti le rawl te nan bar ah zeitluk in dah member pawl an i nuam. A taktak arsa va ei pe si ko cu. Angun pa si ko lo ma. Thlacam nan kan sawm i tling te kan chuak in vanmi hmuh in dawkaw inn ngeitu nih khin an kan hmuh cu. Ai mati hi zungzal hin na hmun lai lo fo ei. Mi nih an in chan caan um te lai fo ei. An in chan caan a phak te tikah na ṭuan lio i na daithlanmi kong kha nai ngaichih caan a phan te sual lai. Thawng zong thazaang pek kan duh. I pumpek deuh a hau. Kan zate i pumpek a hau fo hi. Mino vialte, nu vialte, pastor vialte kan zate i pumpek a hau. I pumpek timi cu Bawipa nih rian a kan khinhmi te kha ṭavuan tling te khan kal phungchim kan thiam lomi an kan khinh ṭung lo. Kan khua voikhat cu pa nih thlacamnak a tuah i kan Khrihfa upa pa kha mawng nawn in a va kal. Mawng nawn a va kal i inn ngeitu pa nih a rak ṭah inn ka hram khan. Aw kan Khrihfa upa hna zei kan ti hnga? Ar tam tuk kan ngeih caah ar kan thah i rawl hrawn kan in sawm hna si lo pei tiah. Pathian nih rian an khinhmi hna chiti thuhmi nan si caah ei thla kan campiak ve hna seh ti a Jesuh cu rawl va pek awk ṭhat lo caah Jesuh ai ah rawl kan in pekmi hna fawh si. Ziah zurit bu he cun na kan chuah hnawh, hmailei ah cun zurit bu he cun na kan chuah hnawh ti hlah tiah inn ngeitu pa nih rak ṭah hnawh. Pathian minung hna i pumpek a biapi ngai. Kan thiam lomi Bawipa na kan fial lo fawh hi. Nangmah le na tik caan na par lio te ah fawh Bawipa nih hman an duh cu. Na par zungzal lai lo. Pangpar cu nikhat a par i thaizing ahcun a tlongh thliahmah ko cu te. Ziah na fian lo. A dam zong kan dam zungzal lo hrimhrim. Zau na dam caan zungzal ahohmanh dammi kan um lo. Nihin ni kan dam i thaizing sizung ah phan ding lawng te kan si dih. Cucaah cun Bawipa nih rian sunglawi na phut tawk lomi rian a kan khinh ah hin lungtho tein thanuam tein kan caan i pe hna usih law i hmang hna usih. Amen. A rianṭuan man hi a lak a si lo. Khrihfabu nih an in conglawmh lo zongah lahkhah in pek lo zongah Bawipa nih nihlawh an pek zungzal. Lahkhah pek lomi zong hi lahkhah pek lawng tein an si kan i khat dih U Thawng pa. Nan kannih hi Khrihfabu nih direct in nan kan pek. Nannih hi indirect in Pathian nih an pek hna. A hohmanh Pathian hi lo aa pek khawh si lo. Hmailei ah philh hlah. Meeting na kai zongah a hohmanh lo aa kan pe lo. Pathian hi a tin a dam in mi a suaimi si lo. Nihlawh vialte a kan serh pengtu Pathian a si. Amen. Amen. Cucaah cun Pathian rian kan ṭuannak ah pumpek nun ngei deuh ko hna usih. Na phungchim tahchunhnak ah thawngṭha kan chim i siapa phungchim na thiam lo nan ka ti tu ahcun cucu matat nai bu si. Billy Graham bantukin phung na chim lo nan ka ti tu ahcun ka thiam lomi cu zeitin na ka tuah ve hnga. Solo ka sak ta lo nan mah pei nan lungre thei ko lai cu. Sinain Pathian nih kan thlarau laksawng si lomi kongah rian a kan khinh lo i Bawipa nih rian a kan khinhmi tete ah hin i pumpe tawn hna usih ti hi thazaang pathumnak ah Jesuh Khrih rianh ning Khrihfabu kan rian kan timi le rian kan ṭuan kan timi amah Jesuh rian bak a si ti kha na fiang maw? Jesuh ca nun bak a si ti hi i fian a hau. Cucaah hla nan cawn tik zongah ka fale Nihin a chuakmi hi thaizing chuah lo ṭhulhthal in maw um ti lai u ci. Hmai zong nan chuak peng lai. Rian bak khin nan i khinh lai i nan zawt lawnglawng ah nan bau cang lai ti kha thazaang pek kan duh hna. Lungthaw rianṭuan kha cu kha cu si kho lo. Kan chunglei ummi thlarau hruainak kan punghman tein luhchuah nan i zuam lai. Khrihfabu dang i choir member ai pemi cu zeitik hmanh ah an bau bal lo. An bau ti lo. An zawtfah le khual an tlawn ti dah lo ahcun bau phung si ti lo. Na min nei pek cang hnu ahcun punghman tein na rat peng si ahcun Pathian zong nih va ṭha an pek lai, nupi ṭha an pek lai. Amen. A palinak ah zeitindah Jesuh kan rianh lai tiah cun a tanglei kha vun zoh law caang hranak ah Kannih cu Pathian hi kannih ca cun Pathian hi kan tette a si. Zeitluk in dah kan i pumpek i dingfel tein le soi awk um lo tein kan um i nan lakah ralring tein kan um ee tiah a ti. Nan lakah ralring tein kan um a ti i a palinak ah hrawmh kan duhmi hna cu by living an exemplary life. Zohchunh awk tlak te nunnak in Jesuh hi rian hna u si ti hi a palinak ah hrawmh kan duh hna. Zohchunh awk tlak tein na nun ah hin Jesuh na rian a si. Zoh dawh tein zohchunh awk tlak tein na um ah hin Jesuh caah rian a ṭuanmi bak na si ti hi zeitik hmanh ah kan i philh lo ding ah ka duh. Paul nih Timote ca a kuatmi cu maw ka fapa Timote na biachim ah na holh rel ah na nun ah siseh zohchunh awk tlak tein um kha rak i zuam law ti. Pathian rian vialte lak i ai dawh bik cemmi cu zohchunh awk tlak te nun hi a si. Zohchunh awk tlak tein. Joseph cu Bible te chungah zohchunh awk tlak vialte lakah ai dawh bik a si. A biachim ah cun a unau vialte lakah Reuben khai vun dawh tuk rih. Joseph thahnak kong khuan khan ah khan Reuben nih a timi cu ka u le hi bantuk thil ṭhalo hi khan awk si lo dawkaw tiah a vun thlauh dih hna i thah ding an timhmi kha hor chung an thlak. Makha hor chung an thlakmi zong kha Reuben program ah cun an thlak lai i ka u le um lo karah ka va chuah lai ka pa sinah him tein ka phakter lai tiah a ti. Makha kha a unau vialte lakah zohchun awk tlak timi cu a si. Joseph zohchun awk tlak bak a si. Cucaah cun kannih zong hawi bantukin phungchim kan thiam lo hmanh ah hlasak kan thiam lo hmanh ah phaisa pek awk kan ngeih lo hmanh ah kan nuncan kan i pumh kan luhchuah hin zohchun awk tlak tein kan um a si si ahcun cucu Jesuh Khrih rian cu si. Nihin hi ai pum lo i zeidik a si hnga? Chan li pa te kong ka vun chim ta hmanh le dikon thawng ceu te kha khi khuataw ah khin an um. A inn an inn a theimi nih nan theih lai. An inn pawng ah khin kan khua pawl hrawng kha an um i inn taw khan an i thaw i hlacawn ah ee nupum ah ee meeting ah ee pum ah ti kha an kai khan hmuh lengmang hna. An inn pa pawl nih nannih bu hi zeidah nan tuah lengmang, hla nan cawn cio, thla nan cam cio, nan i pum cio. An inn pa nih khan an luh an chuak an hmuh hna tikah an hngal tuk hna i anmah nih kan bia an chim lo nain an nupa te kha hrangawn nuva bantuk khan an i zul pengmi kha an i zulh pengmi kha an hmuh hna tikah an inn pa khan khuaruahhar tuk. Nan bu hi zei he nan tuah cawk, zeitin he thla nan cam cawk, zeitin he nan i pumh cawk tiah an inn pa vialte zohchun awk tlak khan an um. Chan li pa thawngṭha chim zong thiam lo, a zei zong a thiammi si lo. Sinain an inn pa caah khan zohchun awk tlak tein a um. Kha zong kha Pathian ca nun cu a si. Pathian minung hna, Jesuh Khrih rian cu zohchun awk tlak te nun hi a si ti hi a palinak ah hrawmh kan duh hna. A panganak ah hrawmh kan duhmi hna cu caang 11nak ah cuticun nanmah zong nan hngalh bantukin tha kan in pek hna i kan in hnemh hna i pale nih a fale ro a vuih hna i a hnemh i thazaang a pek hna bantukin thazaang kan in pek hna ee, kan in hnemh hna ee ti. Pathian minung hna, Khrihfabu ah hin Jesuh Khrih zeitindah ka rianh lai ti awk na hngalh lo si ahcun hitin pumh a huam lomi, pumh i a rocar nawnmi na hmuh ahcun va hnem law thazaang va pe law mah kha Jesuh Khrih rianh cu si ko. Sianginn ah ka ti tawnmi hna cu June thla siangngakchia thar an hung phan i a lung a lengmi cu anmah lawng an ṭhu lai ka ti. Thlalawng awng hna khi an on lai i khua an zoh lai, silose an kut khin funghreu te an i ken lai i funghreu te khan khiak lai i van an zoh i khuaza an zoh ahcun nan va fuh bak hna lai i hodah na min si, khuazei in dah na rat tiah a um ciami, a ngam ciami kha thazaang ka pek hna. A taktak la ngaingai maw, pakhat nu kha ihnak cung te khan a ṭhu i thlalawng kha hun i a tin te khi a kheuh ko cu, a thak lomi khi a kheu i e hi nu cu a lung a leng ti kha ka hngalh le ka va kal. Nu, na khua khua zei, na bual zeitin na si, ma cun si na bual lei kan khua lei ka zo, ka lung leng tuk, ka nu ka ngai tuk ti a konglam ka vun hal le thazaang ka pek a hna ngam. Pakhat pa te cu vawlei kha khoi ti te khan Hngerhte zong um lomi kha tin a khoi khi ngakchia ka zoh khi na hmu ma khi kan fanu le lak khi a bright cemmi angel kan timi drum tuk thiammi nu te kha angel na hmu lamai khi va kal law a ngaihchiami nu si khi funghreu te put i vawlei a khoihmi khi a lung a leng khi na hngal maw va kal a min va hal hawikom ah va i cang ka ti a va kal le a min va hal nih lam hla pin rak ra mi si hawikom ai cang e a va hawikom cu ai nuamh ning cu Pathian minung na maka kha Jesuh Khrih rian cu si. Amen. Nannih cu hika hin an ra i khual an rat zongah chawn hlah na hmuh bal lomi si zongah thin na zoh i na chon na na mer ta khuazei in dah na rat khuazei in dah nan si khuaka dah nan ṭhut to nan tlamtling maw zei thlacam piak ding na ngei maw ti zong ti bak hlah aa rul hmu bantuk in kok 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 ti khin kan i zoh hna tikah tha kan i pe kho ti hna lo. Pathian minung hna mah te khan Khrihfa Jesuh Khrih rian a si lo. Jesuh Khrih rian cu na pawngah thachiami tampi an um cu. Minung hi fak lawmh le thazaang pek hi vitamin bantukin kan duh cio. Mifim zong nih an duh, mihrut chinchin nih cun kan duh a zual. Tahchunhnak pot ka chim lai i a ṭha ko rua tiah ka ruah i a poi tuk theng lai lo tiah ka zumh i kan pa sami Dr. Hre Kio US ah pastor ṭuan i atu cu kumung pa ve cang i kan naupa pakhat kha kha Dr. Hre Kio cu va kal i thazaang na rak ka pe lai tiah a ti. Na ra lai i kan inn ah ka pu na nun hi kan ra lop na ṭhawng saupi kan nunpi rih ko tiah thazaang na rak ka pe lai tiah ti a va kal i thazaang pek ding vialte kha mah nih chimh cia dih kha ka ṭin lai ma cun inn ka phak tikah na ra te lai maw tiah ti inn ah va ṭin i mah cun doctor hi ko cu ṭhu ka naupa cu a va kal i ka farva cu a va kal i a chimter ning ti khan chim ka pu na dam si atu nai te bia ni ruah ko mi cu na dam ko lo maw dam na nun hi kan i lawm tuk saupi kan nun pri na nun hi san na tlai tuk tiah a ti ter mi vialte khan a ti kha a za cang va ṭin cang ka ra lop te a ṭin ter cu tluk cun tar le upa nih hin hnemh le thazaang pek kan duh cu. Thazaang pek hi aho paoh nih kanmah te hna cu vun chim lo mifim hmanh nih don duh cu. Tahchunhnak san na tlai rih kha kan i lawm tuk. Ah, nan ṭhawng saupi kan nunpi ai kan i cu hna kan hnok cang e hna nan hnok lo san nan tlai tuk nanmah nih hin dong Khrihfabu nan ṭho deuh cu tiah pakhat le pakhat i fak le i conglawmh hi Zia kan i sian lo. Kan nu ka timi cu ka dawte phaisa cu mu na hloh lai a kir ti lai lo. A kir ma hlohmi phaisa kir phaisa cu na hloh hiti na vun ti ahcun a kir ti bak lai lo hiti na ti a kir ti lo. Sinain biaṭha cu chim law chuak chin lengmang lai. Na fel tuk, kan dawt tuk, kan bochan, na men lo tiah lawmhnak bia chim law a dih hrimhrim lo, a chuak chin lengmang. Kannih cu na fel tuk, na men lo ti zong kan i siang bak lo. Mi conglawmh ding ah kan i siang bak lo. Kan bia hi a dih sual lai i thaizing chim awk um ti lai lo ti phun khin kan ruah i mah nih khan Khrihfabu hi a tha a chiatter tawn. Nanmah le nanmah zong kha thazaang a pe. Aw, kan hnulei zong nangmah kan ṭhuṭi kai lawm tuk. Nai pum kho peng nangmah hi kai pum fate na bau bal lo nan nupa farual te nan i pum kan hmuh hna kai lawm tuk ti tal cu nan thiam lo maw? U Thawng pa Mirang holh in chim in ti ning la cun ka philh cang na ti cun kan ngaihthiam hnga. Mirang holh ka ti lo mah holh tiin i conglawmh cu zia a fawi te ko ṭung. Pakhat le pakhat hi i conglawmh hna usih law tha i pe hna usih law mah nih cun Khrihfabu hi ti a toih lai i cucu Jesuh Khrih rian cu a si ko. Hallelujah. Hallelujah. Kannih cu atu a dih zong hin khi rian herh taktak a ngeimi nan lo lai. Nan tli dih ṭhan ko lai. Bia zong nan i ruah lai lo. Bia zong nan i ruah lai lo. Nan i hmuh lonak zarh khat si cang nain thawngpang zong nan i hal lai lo. Keimah thawngpang zong nan ka hal lai lo ti kha ka hngalh caah nan ka hal hlan ah khan cu ṭin te khan kan chimh hna kha si. Kuttlaih zong nan hmang theng lai tiah ka ruah lo caah khan si khawh tawk kha keimah nih kan tlaih hna bia kha si. Cu tluk cun custom and manner nunphung a ngei lomi kan si ding hi kan in duh bak hna lo fo hi. Pathian minung hna, nanmah le nanmah zong i chawn i biau. Tuzarh chung nan buai tuk maw? Nan lungre thei maw? Nan dam maw? Ziah kan hnu le ziah kan hmu lo, ziah ma cu tal cu thawngpang kan i hal lo. Khrihfabu hi pastor le member i pehtlaihnak lawng na dih lo, member le member i pehtlaihnak in thazaang i pek hi a biapi tuk ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Pathian minung hna, cucu Jesuh Khrih kan renh ding ning lam an si hna i a tangmi kan caan vawlei he chia tuk cang hi. Caan saupi vawlei ah kan nung ti lai lo. Vawlei a hmunh rih hmanh ah nang le keimah caan saupi kan dam ti lai lo caah caan tawite kan dam chungah hin i siang deuh ko hna usih. Biaṭha hi chim ko, biadawh hi chim ko, mi faknak le mi lawmhnak le mi thangṭhatnak le mi thapeknak bia hi tampi in chim law nangmah ca khan thluachuah a si chin lengmang. Holh lo hi thlarau minung si a si lo. Sia Paul ka ti tawn. Sia Paul, nangmah zong a tam deuh in holh. Na holh a tlawm tuk. Kai lawm ti zong hi thiam pah ve nangmah zong hi. Ka ti. A ka lehmi cu ka pucung mi dawk zei ka holh lai ti ka hngal bak lo cu tiah ti. Zei ka chim lai ti dawk ka hngal bak lo cu kha zong kha ka lung chung cun ka zum lo. Uah phun khat ah ka ruah kai cu. Holh ding si. A holh a tammi pawng um cu a nuam cu. Thawngpang holh lo pi ti ṭhut a ṭhu ngengngong paw mi sin i um kal cu a nuam ti lo. A holh mi sia na duh maw, kha kan kal lai maw, kan ti lai maw, a sum ko seh, kan kal lai ti holh a holh tammi he um cu a nuam. Biasual an chim lo paoh cun holh a tammi paohpaoh he cun um a nuam peng. Holh lo i um. Dr. Rual Uk nih Mizoram i ka uar cemmi thawngṭha chim cu Pu Lal Cung Nung ah a si. A inn kan len tikah hin kan halmi bak lawng a kan leh. Biadang chim bak lo. Pulpit chung a dir ahcun chim awk a dong lo ti ai cawn ve. A pal bak si. A inn ah kan va kal i na ei maw ti. Ei cang. Zeitik na tlun? Nizan. A dih kho. Cucaah cun holh hi tam deuh in hmang ko hna usih. Bia le hla hi bia hin damnak sivai vialte um. Bia hi power tam tuk a ngei cu. Kan lei a chuakmi biadawh ah hin damnak zong a um, thazaang zong vitamin tling a umnak lei le dang le bia an si hi hmang na thih te tikah cun na hmang kho ti lai lo. Caan kan ngeih lio te ah biadawh biaṭha kan lei kan dang ca hin hmang ko hna usih. Cuti te cun Jesuh Khrih hi rianh hna usih law kanmah ca zongah thluachuah a si lai, Khrihfabu ca zongah thluachuah a si lai. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko.